guardatelo, guardatelo mamma quant'è? per questa è terra ma fermo che va già l'acqua ragazzi vedi che va già l'acqua vedi che ci va vedi che ci va vedi che ci va attendo tira là c'è arriva e qua ti sto filmando vedi che non c'è chiamo signor Valt qua ci chiude